Ko e temipale ʻoku kehekehe mei he falelotu. Ka ʻoku, ko ha falelotu ʻa e temipale, ka ʻoku makehekehe ʻa e temipale. Ko e temipale, ko e fale ʻo e ʻEiki. ʻI he temipale ʻoku tau fai ʻa e ngaahi ouau toputapu mo māʻoniʻoni, ke tokoniʻi ʻa e kakai kotoa pē ke maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko e ngāue lahi ʻoku fai ʻa e kakai ʻi he loto temipale ke tokoniʻi ʻa e kau mate. Ko e kakai kuo ʻosi pekia, ka teʻeki ai ke nau ʻilo ʻa e moʻoni ʻo e ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi, pea teʻeki ai ke maʻu ʻa e faingamālie ke fakahoko e ngaahi ouau toputapu, hangē ko e papitaiso, pe ko e hilifakinima, pea pe mali, pea tokoniʻi ʻa e temipale ki he kakai kuo ʻosi pekia, mo e kakai ʻoku kei moʻui, ke nau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻOku fakafou e ngaahi ouau toputapu, ʻoku tau fiemaʻu ke tau maʻu ʻa e fakamoʻui, pea ko e hakeakiʻi. Pea ʻi he temipale ʻoku hoko ʻa e fāmili ki he taʻengata. ʻO fou ʻa e ouau fakasila. ʻOku tokoniʻi ia ke tau lava ke moʻui mo ʻemau fāmili kātoa ʻi hēvani. Pea ko ia, ko e mahuʻinga mo e tāpuaki ʻo e temipale.